Nawˬ hkawehˇ tawˍ ma piˍ, hkawehˇ tawˍ ma chi hpu, hkawehˇ tawˍ ma caw leh hkawehˇ tawˍ ma pawnˍ shaˍ le. Nawˬ geh cawˇ ce awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, nawˬ suh vaˬ ce teˇ nyi nawˬ geh suh g'oˇ ve, teˇ chaw awˬ bon maˇ cawˬ ve te. A ce chaw paˍ ve a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi le Lahu Ebaro maˇ heˆ le. Oden Lahu Ebaro International G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve yaˇ gaˬ tuˬ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ le Maꞈhtehˍ liꞈ kawˇ leh ka naˉ nehˬ 36 ma te leh 38 ma awˬ hk'aw lo bawˆ laˬ tuˬ awˬ lawn ha nyi awˬ g'aˇ nyi gaˇ tuˬ yaˇ-oˬ. Teˇ pawˆ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'aˉ teˇ maˇ luˬ gaˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ moˍ haˉ g'a mawˬ ceh pa taw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ngawˬ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ te yaˇ-oˬ, yawˇ nyi dawˇ haˍ jaˇ te yaˇ-oˬ, yawˇ hawˇ te yaˇ. Hk'e te ca te leh yawˇ ngawˬ laˬ leh k'oˆ ce, chaw chi teˇ hpaˍ haˉ mawˬ ce teˇ yanˇ, yawˇ nyi ma shu shaꞈ jaˇ leh g'oˇ te yaˇ. Awˬ htuˇ te g'oˇ, chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ hehˉ haˆ ngawˬ leh ha shaˍ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ, yawˇ nyi awˬ moˍ haˆ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ ve te leh, yawˇ hehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo shu shaꞈ jaˇ ceh g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ve te yaˇ-oˬ. Chi ve awˬ lawn g'awˬ aˬ htoꞈ awˬ lawn haꞈ k'oˆ chehˇ le g'oˇ ce teˇ yanˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ, yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, yawˇ ve mawˬ hk'aˇ, yawˇ ve kanˍ hk'aˇ, chi teˇ hpaˍ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo jehˬ gaˇ tuˬ haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a cawˇ dawˇ haꞈ chehˇ te yaˇ-oˬ. Hk'e te leh dawˇ haꞈ le g'oˇ ce teˇ yanˇ, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ liˇ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yawˇ mawˬ heh te leh mawˬ tuˬ ve haꞈ yawˇ aˬ mehˍ aˬ caˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ maˍ k'ai sheˍ g'a mawˬ te yaˇ-oˬ. Chaw haˆ chaw hpehꞈ ve tuˬ, te ce shehˍ k'ai shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn haꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ te yaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ te leh g'oˇ, awˬ lawn teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ce, Daniel Webster g'oˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˬ ce, yawˇ g'oˇ ce, a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, heh jaˇ te hawˉ meh haꞈ kanˉ te chehˇ le, teˇ yanˇ gaˇ ve lehˬ hawˉ meh g'oˇ teˇ hpaˍ liˇ hpiˇ ve te yaˇ ce. A nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shi awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ te haꞈ, a nyi kanˉ te ve htaˇ lo kanˉ te chehˇ le, teˇ nyi ve shi g'oˇ teˇ hpaˍ liˇ shawˍ meh ve lo te. A nyi daꞈ jaˇ ce bon yehˬ haꞈ hk'aˬ shehˍ cuˇ caˇ leh bon yehˬ hk'aˬ shehˍ te chehˇ le, teˇ nyi ve bon yehˬ g'oˇ teˇ hpaˍ liˇ hpiˇ ve paˉ ve te yaˇ-oˬ g'oˇ te yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, a nyi teˇ hpaˍ maˇ luˬ maˍ sheˉ piˇ ce, awˬ yaˇ ve nyi ma haꞈ G'uiˬsha geh lo laˇ te kanˉ haꞈ yuˬ leh, awˬ yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ laˬ ce, a nyi te g'a ce, a nyi mawˬ ce awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kiˬ laˬ haˉ ce teˇ yanˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ awˬ g'uiˬ maˍ teˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Aˬ htoꞈ a k'oˆ te le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˉ shiˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˉ shiˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw ve teˇ hpaˍ mawˬ ce mehˉ shiˍ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ kiˬ viˇ laˬ haˉ gaˇ te haꞈ k'oˆ te te yaˇ-oˬ. Hk'e te leh, aˬ htoꞈ a k'oˆ le g'oˇ ce, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hui teˇ hpaˍ mawˬ ce teˇ yanˇ, a kaˉ te yaˇ-oˬ, yawˇ mvuhˇ miˬ a teˇ hpaˍ yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ leh hk'e a tawˇ teˇ ce te leh g'a mawˬ te yaˇ-oˬ. Kanˉ te paˍ maˇ cawˬ te yaˇ-oˬ. Hk'e te ve yawˇ haꞈ shehˍ k'ai paˍ maˇ cawˬ te yaˇ. Chi ve teˇ hpaˍ mawˬ tuˬ ce ve aˬ, a te yaˇ-oˬ. Aˬ htoꞈ te g'oˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh la teˇ ce awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ liˇ yawˇ geh la liˇ awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ maˇ mawˬ hk'e k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ mawˬ te yaˇ-oˬ. Yawˇ haꞈ kaˉ te yaˇ. Yawˇ nyi ma luˬ te yaˇ. Hk'e te awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ te yaˇ-oˬ, nawˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, Moˉseˍ lawˬ, chi mi hk'aw a caˇ g'iˆ tuˬ awˬ g'oˇ hk'a pehˍ laˬ leh, caˇ g'iˆ shehˍ hpaˇ awˬ g'oˇ maˇ mawˬ. A nyi te g'a caˇ lehˬ, chi mi shehˍ hpaˇ haꞈ bon haˉ te maˇ lawˬ leh, chi mi chi ve lo caˇ g'iˆ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a pehˍ pehˍ tuˬ bon haˉ te lawˬ g'oˇ leh k'oˆ ve te yaˇ. Chi ve awˬ mawˬ chehˇ ce mehˉ shiˍ mehˉ caˉ ve teˇ maˇ, a nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'oˇ leh, yawˇ hk'aˉ nawˬ g'a piˍ chehˇ ce chaw teˇ hpaˍ hk'aw liˇ cawˬ tuˬ haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ maˍ chehˇ ce yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh haꞈ te a viˉ a naˍ chaw paˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi teˇ ceuˬ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shu k'oˆ ce haꞈ a nyi g'a dawˇ ngawˬ laˬ hehꞈ ve, oˇ hk'e k'oˆ le g'oˇ ce teˇ yanˇ, nawˬ hkawehˇ tawˍ ma piˍ, hkawehˇ tawˍ ma chi hpu, hkawehˇ tawˍ ma caw leh hkawehˇ tawˍ ma pawnˍ shaˍ le. Nawˬ geh cawˬ ce awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, nawˬ suh vaˬ ce teˇ nyi nawˬ geh suh g'oˇ ve, teˇ chaw awˬ bon maˇ cawˬ ve. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ geh cawˬ ce cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, nawˬ geh cawˬ ce dawˇ hk'aˇ, nawˬ geh cawˬ ce mehˉ caˉ daꞈ jaˇ ce Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi haꞈ maˍ teˇ ceuˬ awˬ ceuˬ ce pa nawˬ geh cawˬ leh, nawˬ maˇ suh-e htaˇ nawˬ awˬ ceuˬ ve teˇ hpaˍ shu awˬ hk'aw lo chiˇ kiˬ laˬ haˉ ve, hk'aˬ htaˇ liˇ te ve law k'oˆ ce a. Chi ve awˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ dawˇ law jaˇ ce, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo dawˇ law jaˇ leh, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ haꞈ maˍ ve cawˇ ce awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce a. Hk'e ce te leh a meh g'a nyi g'a mawˬ ce a, hk'oˆ hk'e le oˇ ce te yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ mawˬ te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ mawˬ tuˬ a yawˇ k'oˆ ce te yaˇ. Hk'e leh maˇ heˆ shiˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ venˇ kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ ce te yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'oˆ hk'e te leh awˬ lawn teˇ maˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ awˬ lawn te maˍ ve te yaˇ. Hk'e te ce te yaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ liˇ g'aꞈ te tehꞈ mawˬ ce. A htoꞈ le oˇ ce te yaˇ, Maꞈhtehˍ kawˇ leh ka naˉ nehˬ teˇ maˇ te leh hiˍ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ce, awˬ to suh ce chaw teˇ g'aˇ haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ gu na-e ve leh ha shaˍ ve ce, te maˍ ve te yaˇ te ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ Maꞈhtehˍ kawˇ leh ka naˉ teˇ chi te leh nyi chi awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ awˬ suhˍ yaꞈ teˇ ceuˬ maw jaˇ ve ce a liˇ yawˇ a poˆ k'awꞈ taˉ nawˬ, awˬ jaˍ miˇ nehˬ a la cuˉ te a liˇ yawˇ gu na-e maˍ ve te yaˇ. Hk'e ce pa taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ kawˇ leh ka naˉ nehˬ shehˉ chi hk'awꞈ ma te leh awˇ chi shehˍ leh awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ yawˇ liˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a te leh, yaˇ miˇ ma nehˬ teˇ g'aˇ suh a ce a k'oˆ tiˉ tawˇ viˇ a te. Chi ve awˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo yawˇ dawˇ law a ce te piˇ ce awˬ ceuˬ hpehꞈ ce a. Nyi ma teˇ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'oˆ hk'e te maˍ viˇ le oˇ ce te yaˇ, yawˇ hk'a sha maˍ viˇ shawˍ viˇ k'oˆ maˍ viˇ ce awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a, a nyi mawˬ jawˬ ve ce yaˇ. Maꞈhtehˍ teˇ chi ka naˉ nehˬ ngaˇ maˇ te leh awˇ chi nyiˇ ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, a shu yawˇ hk'a paˇ lo cawˬ ce kanˉ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ lawn g'a te te yaˇ k'oˆ leh k'oˆ laˬ ce. Hk'e te ve kanˉ ve teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ liˇ haꞈ chiˇ ngawˬ laˬ leh te te liˇ maˇ heˆ. Kanˉ chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ pa loˍ tawˆ e ha leh bon hkawˇ maˍ ce awˬ lawn haꞈ k'oˆ ce te yaˇ, nyiˇ ceuˬ cawˬ a nyi awˬ hk'aw lo a nyi henˇ yuˬ te cawˬ ce. Teˇ maˇ haꞈ tuˬ le g'oˇ ce te yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ce, nawˬ hui k'ai leh ca maˍ e ce te yaˇ, nawˬ hui haꞈ ve nawˬ hui ve maˍ hkawˇ haꞈ maˇ na leh, nawˬ hui haꞈ a yiˇ maˇ yuˬ leh, a yiˇ maˇ taˍ ve, teˇ cawˬ mehˉ a, oˇ yanˇ taˍ shu chehˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ haꞈ tawˆ leh teˇ kaˬ lo ca te g'oˇ ce yaˇ. Hk'e leh liˇ mehˉ ce, yawˇ hui ve yehˬ hk'aw geh leh geh laˬ ce, geh hpehꞈ laˬ ce, a jiˆ teˇ hpaˍ liˇ shaw htaˇ hk'a laˬ leh liˇ k'oˆ a law k'oˆ gaˇ cawˬ. Yawˇ hui a, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ ve teˇ hpaˍ ceh liˇ a nyi awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ ve g'oˇ ce a law. Nyi ma teˇ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ nawˬ yawˇ maˍ leh yawˇ te cawˬ ce g'aꞈ te oˇ te cawˬ teˇ hpaˍ, shu k'oˆ giˇ, shu fawˉ mehˍ ce, shu te maˇ na taweh te ce, te teˇ hpaˍ haꞈ g'a hkanˍ tuˬ yaˇ oˇ te a liˇ nyi ma hpaw leh g'a haꞈ yuˬ lawˬ ve te a shiˍ ve te a. Hk'e te te leh, shehˍ leh teˇ maˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ te kanˉ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ uˉ te k'ai leh k'awꞈ k'aꞈ leh kanˉ hto chehˇ ce teˇ hpaˍ haꞈ liˇ, a htoꞈ pa haꞈ cawˬ liˇ uˉ ve a teˇ caˉ teˇ caˉ k'awꞈ gu ve g'a ca maˍ. A htoꞈ gu ve le te awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ ha leh bon hkawˇ ca maˍ k'oˆ a te te a oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha leh bon hkawˇ maˍ ce, k'awꞈ na jaˇ mehˍ. Chaw hkeh ma hkeh ma nawˬ haꞈ yuˬ a te yaˇ oˇ leh ca kuˇ ve tehꞈ teˇ pehˇ pehˍ te awˬ paˇ awˬ k'oˆ a ve, oˇ ve teˇ g'aˇ neˇ g'aꞈ tawˉ ce te maˇ g'a hkawehˇ te ce leh naˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ hk'a chehˇ maˍ ve te a, nawˬ hui teˇ hpaˍ oˇ ve awˬ neˇ oˇ ve heh te ce g'aꞈ tawˉ tuˬ a, nawˬ hui hk'a shehˍ a bon g'a lawˬ ce yaˇ, nawˬ hui hk'a shehˍ a g'a cuˇ caˇ te yaˇ, caˇ tuˬ ce leh bon liˇ g'a lawˬ ce, nawˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ tiˉ ce a, awˬ g'aˇ nuˇ kiˇ cawˬ ce te yaˇ awˬ ceuˬ oˇ ve haꞈ nawˬ hui te maˇ g'a oˇ te a, k'oˆ te te yaˇ. Chi teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, kanˉ oˇ g'uˇ suhˍ te k'ai g'a tuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve hpehꞈ te a, aꞈ ce awˬ chawˇ awˬ paˉ ve a naˍ teˇ hpaˍ oˬ, a nyi sheh k'ai paˍ hpehꞈ, a nyi bon maˍ paˍ hpehꞈ, a nyi awˬ hoˉ naˍ hpehꞈ te cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ te maˍ laˬ ce a k'oˆ te te yaˇ, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ ve dawˇ law laˬ ce, yawˇ mawˬ chehˇ ce leh yawˇ ve nyi ma oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aw chiˇ kiˬ g'a ce oˇ ve haꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a yiˇ te ceh g'a mawˬ te a. Oˇ ve haꞈ dawˇ law ce pa taw awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ te ce kanˉ haꞈ caˉ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ a yawˇ hk'aˬ htaˇ liˇ maˇ te laˬ haˉ g'a ve maˇ hpehꞈ awˬ dawˇ ce pa taw kanˉ te ve haꞈ yawˇ te ce te yaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ yawˇ hk'a shehˍ awˬ lawˉ te maˍ viˇ te yaˇ. Hk'e te piˇ te yaˇ, yawˇ hk'a shehˍ maˍ viˇ leh chi hk'e awˬ mehˍ, hk'e awˬ mehˍ g'oˇ leh maˍ viˇ te yaˇ. Hk'e leh liˇ mehˉ sheˍ, oˇ ve kehˬ kawˆ daꞈ tuˬ te leh te yaꞈ ki cawˬ leh dawˇ yaꞈ ki cawˬ tehꞈ awˬ hk'aw lo le, oˇ ve kehˬ daꞈ tuˬ le yawˇ k'awꞈ maˍ ve ce a. Haꞈ te awˬ chawˇ paˇ ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha shiˍ leh ceˇ caoˬ saˍ laˍ te laˇ tuˬ a nyi k'awꞈ gaˬ le. A nyi awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te leh, iˍ laˇ mvuh laˇ chehˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a nyi htaꞈ te tcuh laˬ teˇ kanˉ teˇ hpaˍ a nyi oˇ hk'e te leh te k'ai a chehˇ le. Teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ ngaw teˇ ceuˬ a htoꞈ te le k'o, ngaˬ yaˇ nyi uˉ teˇ ceuˬ awˬ lawn te ve a, chaw haꞈ chaw hpehꞈ ve tuˬ shehˍ k'ai shehˍ hpaˇ awˬ lawn haꞈ k'oˆ teˇ ceuˬ a. Hk'e te ca te leh chaw lawˇ ve teˇ maˬ chaw lu chaw kiˇ laˬ maˇ heˆ le, chaw maˇ hpehꞈ chi chaw oˇ teˇ ceuˬ a, dawˇ hk'aˇ maˇ cawˬ e chi chaw, chaw nyi g'aˇ teˇ g'aˇ piˉ ve hpiˆ ve chiˇ ve leh, a nyi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ chi chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ a k'oˆ teˇ ceuˬ a. Chi ve htaꞈ te leh haꞈ te awˬ chawˇ paˇ ve yaˇ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nyi a nyi uˉ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu maˇ htaiˍ kawˇ leh ka naˉ nehˬ 36 maˇ te leh, 38 maˇ awˬ hk'aw k'oˆ laˇ sheˍ. Laiˬ g'aˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ maˍ te te yaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ haꞈ kaˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a nyi a bon haˉ te lawˬ g'uˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ k'oˆ laˇ-oˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, ve htaꞈ maˍ chehˇ-oˬ ve ceh. Hk'e maˇ k'oˆ, ngaˬ k'oˆ teˇ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ lawn chi ve hpehꞈ leh chi hk'e te te yaˇ, teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law jaˇ ceuˬ, bon lawˬ sheˍ liˇ maˇ heˆ sheˍ a. Yawˇ ve mawˬ teˇ ceuˬ mehˆ caˉ mehˆ shiˍ chi ve hk'a peu-eˬ nyi ma taꞈ hk'a dawˇ hk'aˇ, kanˉ chi ve awˬ viˉ chi hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teh laꞈ haˉ g'a tuˬ a yawˇ dawˇ law ceh pa taw leh, yawˇ uiˍ hk'e te leh hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ g'uˇ teˇ htaꞈ awˬ chawˇ paˇ ve yaˇ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hk'e te leh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ law. Teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ chehˇ ceh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ceh awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ taˍ nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ te leh a nyi htaꞈ tcuh laꞈ haˉ tuˬ kanˉ ve htaꞈ a nyi caˍ leh awˬ lehˬ miˇ htaˇ kaꞈ gaˬ, a nyi teˇ co e piˇ htaˇ kaꞈ gaˬ, caˍ leh k'awꞈ te k'ai tuˬ a teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shehˍ teˇ ceuˬ law k'awꞈ te ma teˇ ceuˬ law. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ daꞈ.